nyɛla adiini daantalisi la yini, ka ŋun kam gbaai li mi gbaai gabi teeni, ka ban deei tabili tuya ka bi lo noli ŋɔ, kaman bɛ ni daa pun zali li talahi ti ban gari la zuɣu, a ni nya ka ti bɔhim wuntia ni nambo zobo di puuni. Bɛ puhiri jiŋli ka ti ŋmɛrila fiifa, Dagor yoli m-bi nyari paɣa ka o garita. Zuŋɔ nolori goli biɛɣu paliya, amaa Mister Ibu ŋun ni lɔri o noli ŋɔ shɛm din yi lɔri ko, dini ka ti yɛn tɔɣisi zuŋɔ. Afanim ŋɔ bi lan yɛli ti, Bilchinim bi chani jiŋa ni, amaa nolori yi ti zani bɛ chani jiŋa ni. Naawuni chaɣ afanim ŋɔ ka bɛ chɛ zaba ka yɛli ba Naawuni yɛtɔɣa. Ibu daa nyɛla buɣ jɛmda, ka lee yɛli ni o gba ni buɣisi noli maa nya domin bɛ ni yɛri di daanfaani maa zuɣu. Amaa o daa lee malila o jiŋlaa, ka so bi kpuɣiri jiŋlaa ŋɔ, ka bɔ n-lee kuli be jiŋlaa ŋɔ ni? A nya nolori a, di ti ni a mali a jiŋlaa. Ihi, nolori kam, di ti ni o mali jiŋlaa. N ku zaŋ ti a zuɣu, n ku zaŋ ti a biɛɣu ni. A bɔri tahi ma pirinsi teesa. Burawula, a bi lo noli? N loya. Nolɔri ni ka doli o nolɔri kpee ŋɔ. Afanim yɛliya ni nolɔri yi ti paari na, ti Duuma Naawuni na ti tam lan gbaarila shintɔɣani mini o nyaaŋa lu, ka bo n-su afanim duŋ nolɔri goli ni. Din ŋuna shee m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ. Afa ʒirishirinima ban be tibu zuɣu m-be pɔhim zuɣu ŋmari ʒiri ni ban nyɛ hali maa. Ʒiri yɛn ti ba daa. Afa kirikiri, a yi ʒiya ŋɔ nolɔri maa ni ku pirigi a yiŋgi zuɣu ka a ku tam n-ku gbubi li n-ku liri aya maa. Ka ya. Shɛhu Manyu ni daa yɛn tin ya soli ka yi niŋ tafsiiri zaɣisigu bo ka n daa bi zaŋ ti ya? Nyama, a bɔri mahim nayili keesi la, sinii ŋɔ ni ka ti yɛn baŋdi kpaashee. Hali nyini, piligi maa zipiligu maa. Din yɛn niŋ shɛm nyɛla a yi yola miliyɔŋ pihinu ni biɛɣu nti pahi nuhi ata. Din chɛ ka a yɛn yo lala samyuɣu maa nyɛla a ni labi lan gariŋ shɛli la. Nolɔri saha shintɔɣani, yulimili ni nolɔri saha ka shɛba nini yoli m-piina, chɛ ka ti nya bani m-bala. Bɛ naa ku puɣisi tira ŋɔ maa kaman deei bindibanu n-vali ni gom ŋun kul nyɛ li hali ni yuŋ ka a ti yiɣisi lari. Nolɔri saha shintɔɣani, di biɛhi m-bi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali, amaa di zaɣ bɔbili maa be Mister Ibu shitɔɣu din be Saŋkpaɣili Station la, bɛ mini Go Transport baɣili taba. A ni lahi nya sinii ŋɔ zaɣ bɔbili Nasara Production, Haji Jumain Sanaa Taibe, Saɣiri Gungɔŋ sani, ni looya gbaɣinli shitɔɣu maa ni. Sinii maa ka ti boli Nolɔri saha shintɔɣani n-nyɛ hankali ni la shishiira sinii parigi ŋɔ ni, Nolɔri saha shintɔɣani. Do you think I'm a fool? Momo kula sani momo. Yağmur biri geldi. Biri geldi.